Gde je to? Ovo, koji je hit? Hit je ovo. Volim kad mi od života lepu bajku praviš, samo se nasmeši i oko ti zabrista, a oči ti sjaje. Volim kad me voliš, kad ti srce ustreptalo sa mnom gori. Volim kad si lepa, volim kad si nežna, volim kad od mene lepu bajku praviš. Dosta.